UCat Matlala nosolakala ngokuba umgulukudu wesigebengu esidala elokhu saqala ukuboshwa early ngabo-2000. Sekuvele ukuthi waqala ukuboshwa ngonyaka ka-2000 eboshelwani? Eboshelwa ukuntshontsha imoto. Waphinde waboshwa ngo-2006, kulokhu-ke useboshelwa ukubamba imoto yemali. Leli cala azange bamgwebe for lona. Waphinda waboshwa ngo-2011, waphinda futhi eboshelwa icala lemoto lokuntshontsha imoto, kodwa lahoxiswa. Ngo-2012 waphinda futhi wanenqwaba yamacala abhekene nawo okubandakanya ukulimaza, lahoxiswa. Ngo-2013 wagulukudela emzini womuntu ekukholakala ukuthi wayengene ngenhloso yokuzontshontsha, nalo futhi lelo cala lahoxiswa. 2015 waphinda futhi waboshelwa ukuntshontsha imoto, nalapho futhi laphinde lahoxiswa. Ngo-2016 waphinde waboshelwa ukutholakala nesibhamu esingekho emthethweni, ukuzenza iphoyisa kanye nokumelana nengalo yomthetho. Wonke la macala ahoxiswa ngokungaqondakali. Ngo-2018 waphinda futhi wasolakala ngokubulala, naleli futhi icala lahoxiswa.